турдун курдук турар. Кимий бу? Мас таас ту. Маны кырды маны болду. Эбэтэрити истигини соҕар истиин ду. Элесине сиэддиэр элбэхтик атыттара уһун күнү быһа мэрэлтэ учуутуна тэрин эһиилэ дьурха сымык күн атыттаран соһон сын сорудоҕун толорор. Мас туу таас туу. Маны кырды маны болду. Эбэтэрити истигини соқ эристиин ду. Ити истигени соқ эристиин. Сүппүт кынахмас дьэ сүгүн киһи тылын истибэр сасыда күн тахсыста сылаас сыттыга сылана сытар мыштайлар араадастарын ас-таҥас айаҕын аттарарын арбах курдук түстүн алаадьы араас кэмпиэт абрикос апельсин арбуз дьаабылыка айдаана суох кэллин Дьэ ол кэннэ уой да уой ужас! Хайдах өйдөөбүккүтүйэ барыта буор Буор баста. Үлэтэ суох үллүү, сыалата суох сыаланыы, таптыыргынан аһыыгын ороскуота суох тотоҕун оскуолаҕа үөрэммэккин, уруок диэн үөрэппэккин. Пока оччо хатыла акаары буолаҕын дуо? Ууну аны суруйбакка булахха сатаан оробоккун. Ыалга хамначчыт саах курдааччы буолаҕын. Ээ, соо үөрэхтээх киһи буолар эбиппин. Хата иннэ диэ! Оҕолоор көрбүккүт да? Чанчарык оҕону буора буолуна бурҕал курдук кыһылла сылдьар, кирэ киилэ бөҕө мөһөөх сирэйэ сылыма харыта хытырык көрүөхтээх ынырык наскы накаас бачыҥка былыҥкы үтүлүк күлүгэр бэргэһэ бэдээт тимэх килигэр түөс килэгир. Ама бардоҥнук барбах барбах чанчырык Чэнчис аатырбат, сууммат тараамат, сыбаты тупсубат, чалбахха таалынан бадарааҥҥа буккуллар, баттаҕын тараамат, тыҥыраҕын кырыммат. Бардыманнык барбах барбах чанчырык Армаан тырмаан бэрээдэк хатаар кыкка хараҕа өрүү кыахтаах хараны сырбыыр оччугуйу охсор быһата эттэххэ сутурга сокуон атамаан диэн аччыгый саастаах хороспуой диэн оскуола оҕото Уордаах да уол, охсуһук да оҕо. Сүүн аннынан көрөн сутуругун көрдөрөр, кэһэтиэх буолан хабырынар, тибиэлиэх буоран куорҕан, улаатыам эрэ кэрэ, кэһэтиэм миккинине, үөрэхтээх буолум, тойон буолум, үлэҕэ ылыам суоҕа, хамнас биэриэм суоҕа. Оннук үлэтэ суох үйэҥ кылгас, үөрэҕэ суох өйүҥ убаҕас. Оҕолор, үлэһэткини билэҕит дуо? Билэбит. Үлэһикки эрдэ тура элэскина уһун күҥҥэ тохтус түспэ олорун ылбытах тубуһуох түбүгүрэ субуота сынньаммат өрөбүлгэ өрөөбүт үлэттэ үөрэн санаата көтөҕүллэр үтүөнү өйүү үлэһит киһи үтүө киһи үлэһит киһи үтүө киһи Билиитэ суох мэйин быһаҕас ийэҥ этэринэн иннэринэн ис аҕаҥ саҥатын дьолҕойгор хатаа уруоккун аах үс саханы сөхтө түөрт саханы түөртээ сырдыкка талас үөрэххэ дьулус саха буолан килбэй Саха буолан килбэй! Хантайан туран силлээдэххэ хараххар кэлэн түһүө. Хабарҕа муҥуна хаһытаатахха хараҥаҕа тиэрдэр. Хадаан майга хаһан да хайҕаммат. Саха буолан силиспит сиртэн саҕылынар. Мааны майгын бэҕэһиттэн саҕылынар. Чыбы-чабы чабырдаҕы чабырдахтан бүһүттүбүт. Томторуктаах тарбыйахтар долборуктан тахсаннар, үмүтүтэ үрдүккэ сүрэлэһэ оонньуулаһа, ийэлэрин эммэтин диэн томторуктаах ыыталлар, томторуктаах тарбыйахтар торолуйа улааталлар, Томторуктаах тарбыйахтар долборуктан тахсаннар, үмүтүтэ үттүккэ сүрэлэһэ оонньууллар. Кыргылырдаах сэлгиһинэн кынталдьыйан иһэҕин, чөрө көркөн кулгааххын чөрбөҥнөтөн иһэҕин, Сүүрүк, сүүрүк соноҕос, соноҕос, эрэһиинэ мээчиктии сиртэн тэйэн иһэҕин, баайан курдук унаҥын. Дьабака бэргэһэ чопчуура Харбалаах музейын чопчуурун конструкцията. Дьабака бэргэһэ харата бу киис кутуруга. Бэргэһэ кэннитэ буобура тириитэ буо уон аллараа өттүтэ бэдэр түүтэ. Бу биһиги бэйэбит Үөһээ Бүлүүбүт чопчуура. Маны таһынан бу биһиги сахалар оҕолорбутугар бу маннык муоһунан оҥорон оонньуур киирбэт эбит. Оппа! Олох да киирбэт. Чэ киирээхтээбэтэ. Бу буоллаҕына туостан оҥоһуллубут халгын ачыкыта. Туга буоллаҕына матырыйаала буоллаҕына харыы. Бу харыыга кыл кыл кылынан тигии илииннэн. Бу буоллаҕына эмиэ салгын ачыкыта муостан таба тириитигэр. Бу буоллаҕына 1927 сыллаахха Бүлүү Бүлүү маастара Ярославскай музейга туттарбыт салгын ачыкытын конструкцията. Ол, ол маастар аата биллибэт эбит. Дьэ итинник. Быйыл кыһын хаҥа үлэлээбит үлэлэрим. Бу мааныга кэтэр оҕуролаах, нуоркалаах саҕа, ону кытта паралаһар сумка. Туох да тиктэн бараммын наһаа астынным. Уонна оттон бу дьэ били санаа баҕата оҥостубут хаҥалыы олоҥхо ыһыаҕар хаҥалыы таҥас тэриллиэхтээх диэн ол онно чэ бу бастакы хардыылар хардыыларым бу бэргэһэтэ буобура иннэ-кэннэ буобура уонна бу туохтаах бэдэрдээх бу бэдэрэ аны бэдэрин икки буобуратын ыккардыгар бу холобур аны тугун киллэрэн биэрдим өрөҕөтүн маҥан буолун маны переходтуура көстөрө үчүгэй буоллун диэн Уонна бу буобура уостаах диэххэ золотное шитьенэн тигиллибит үтүлүк. Манан туохтаах илиим тахсар. Уран иис высшая школа мастерства диэҥҥэ үөрэнэ сылдьабын. Ол онно быйыл хадаанньанан бу туох халгын ачыкыта хотугулуу хахалыы халгын ачыкыта оҥорон зачет ылаҕат диэн буолбуттарыгар оттон дьэ сүрдээхтик бу Елена Афанасьевна кэргэнэ тимирин оҥорон биэрэн биир түүн иһэр хардырҕатан кээһэн зачет ылбытым. Аны ыгыылаах түүрүүлээх курдук буолар эмиэ наада курдук иһин тугу эрэ урут санаабатаххын сатаабатаххын билбэтэххин билэ сатыыр курдуккун. Онон ол быйыл бу туох даҕаны сүрдээх үлэни үлэлээтибит курдук. Бүгүн мин манна аҕаллым оттон кыһыны быһа тикпит, кыбытыгынан тикпит бу балаҕаммар анаан тикпит паннобун аҕаллым. Итиэннэ быйыл үөрэммит саҥа үлэлэрбин, оҥоһуктарбын көрдөрөөрү бу полимернай глинаттан ылыллан Парфенова Ульяна Петровна үөрэппитэ. Бу куукула оҥортоотум. Аан Алахчын, бу Толлуман, Нарьяна уонна Чолотууска диэн ааттаталаатым. Онтукайдарбын ити барытын оттон туох баар ис таҥастарын кытта тигэммин бу тас таҥастарыгар тиийэ тигэн турабын уонна отон бу ыһыах тематыгар диэммин керамиканнан иһит оҥортоотум уонна астарын-үөллэрин оҥорон кырааскалаталааммын Алаадьылаатым бу, бу бэрэски оҥордум, бу фрукта диэн, бу кэмпиэт суутунан кэмпиэт оҥордум, бу эмиэ керамиканан туох кытыйа бу буоллаҕына саха оттон хаһан даҕаны хааннаах буолуохтаах, этим арыычча ити хоруорбут курдук буолла уонна оттон бу чааскыларын иҥин оттон бу оҥортоотум уонна бу маһынан кыһылбыт ити бэлэм туохтарынан. Оттон ити Аан Алахчын хотун киэргэлин илин кэбиһэрдээх буолуохтаах диэн оттон бу чаалбаанынан илин кэлин кэбиһэр оҥордум. Онтукайбын оттон киһи кыайан чараас баҕайы чаалбаан буолан киһи кыайан чеканкатын оттон кыайан оҥорорго пока успейдаабатым иннигинэн ити көннөрү оҥордум. Оттон бу таҥастарын иҥин тигэргэ наһаа бадьыыс эбит. Бу эрбэхпэр эрэ сөп буолар курдук сөмүйэбэр, ылгын чыгыйабар сөп буолар эрэ курдук, сүүтүк курдук атах таҥастарын тигэтэлииргэ ытык кырабадьыыстаах оҕус. Уоннаттан ыһыах тематыгар бу туос суумкалаан ити туохтаан ити саламалаан. Биир ый устата бу чаппарааҕы тиктим, кычымын игин дэпсэтэн успейдаабатым. Наар оҕуруоннан үлэ уонна өҥ дьаарыстааһына өҥү наардааһын диэн уонна буоллаҕына ити кисточкалара барыта ото билигин атыыланар маҕаһыынтан ыламмын ити оҥортоотум. Тирии кисточкалар уонна көмүс итинник былыр баар буолар этэ. Сөп. Онтон бу сыттык эмиэ ыҥырыттан ордук үлэлээтим. Эмиэ оҕуруоннан. Мин бэйэм хааһым буоллаҕына 79, онон кырдьаҕас киһи үлэтэ уопсайынан бытаан буолар. Уоннуттан тугу барытын оҥоруохпун сөп бу өҥ наардааһына диэн эмиэ бу диваҥҥа ууруллар сибэкки. Бу икки сыллаах үлэ ат киэргэлэ. Икки сылы быһа оҥоһуллубута уонна дьэ хаҥа ситэн бу быыстапкаатахха сылдьар. Уонна олбох баар кыбытыктаах уонна ол оҕуруоннан бастыҥа уонна илин кэбиһэр. Уонна ити кыра сувенирдар. Оо, ыарахан буоллаҕа дии. Боруоста тугун барытын оттон ахсааннаан ааҕан, суоттаан барыта. Ол үс хос оҕуруонан сылдьар күрүөлэрэ иһинээҕи күрүөтэ икки хос оҕуруо уонна барыта тимир кытайтымыттар бүттэ уонна бу кытыытыгар кожаннан били бытырыыстарда уонна бу буолана эһэ тириитинэн бу моойборук бойборук диэн да туох диэн да ат киэргэлэ дьэ иннигэр кэтэн кээһэр мал уонна кытайскай тимирдэринэн бу оҕуруолаах уонна китайскай тимирдэринэн киэргэллээх. Бу эһэ туга, исписээлинэй эһэ тириитэ нэн оҥоһуллубута. Бары маннык оҥороллор эбит. Былыр-былыргаттан оннук анана, эчи оҥорон кэлбиттэр дьоннор. Бу хамыытыгар бу баланы ыҥыырын туга, лэпсэтэ уонна бу икки кычым били ыҥыыр икки өттүөлиилээх итини. Хамыытыгар ураамманы эмэһэтигэр бу кутуругар итини баайан кээһэҕин. Кутуругун кыбытыктаах олбох уонна бу оҕуруоннан бастыҥа уонна бастыҥа уонна бу туох илин кэбиһэр. Эһиги иннигитигэр бу кыбытыктаан тигиллибит мааныга кэтиллэр кэһиэччиктэр. Бу киһиэхэ сакаас быһыытынан эдьиийдэрбэр тигэттээбитим. Онтон бу туоҕугар кэһиэччигэр ханыылаан сумочкалаах. Бу сумочкатыгар оттон билигин аныгы киһи түлүпүөнэ, эҥинэ, кошелега барыта угуллуон сөп. Барыта сукунуо. Бу тимирэ фермуар диэн ааттаах маҕаһыыҥҥа баар буолар. Бу хайда эрэ көрдөххө боростуой соҕус олбох диэххэ, ол гынан баран бу олбоҕу оҥорорбор хайда эрэ үчүгэй баайытык хоһоон тахсан кэлбитэ бэйэтэ. Арыы-сыа алаастарбытын күөҕүнэн чэлгийбит күөх хонууларбытын хоҥор фашизмынан ииригирбит Гитлер сэриитэ иилии эргийдэ. Хаарыан дьоммут хаки таҥаһынан хаххалананнар бардылар. Хара суруктар хара суордуу халаахтаһа көттүлэр. Араҕас өҥү ахсаана биллибэт арахсыылар анаараллар. Үс муннуктаах үрүҥ суруктар үрүҥ туллуктуу дайдылар. Арыы сыа алаастарбыт бороҥ өҥүнэн бүрүлүннүлэр. Хаарыан дьоммут күөх халлаан анныгар көҥүллүк олорорбут туһугар кыахааннарын тохпуттара. Кыайыыны бэлиэтээн кыһыл аалай өҥ кытыылаатым. Куйаар ситимиттэн кэлбити биһиги үүт-маас үтүктэн, үтүө бэйэлээхтик тиктэн кэттибит. Буоха стиль. Буоха стиль.